Bueno, bienvenidos, bienvenidas a todos a un vídeo viernes en Hanna Caña TV, un vídeo viernes especial porque en este vídeo viernes de hoy tenemos una entrevista a gente Circus People. Y bueno, os voy a presentar a una querida amiga ya, Ikerne, que he decidido invitarla a participar en estas entrevistas que suelo hacer porque Ikerne es el típico ejemplo de una persona, de una mujer que no ha parado hasta que ha conseguido lograr ver esos cambios en ella, ¿no? Esos cambios en esa percepción sobre sí misma, sobre sus posibilidades y sobre su vida. Es una persona que ha tenido que superar un montón de obstáculos para llegar hasta donde está hoy, respetarse mucho, ser muy consciente de los ritmos que necesita para ir evolucionando, y para mí es un ejemplo de inspiración pura porque, como os digo, es raro encontrar a personas que tengan esa voluntad de invertir en sí mismas, de invertir tiempo, de invertir dinero, de invertir energía y sobre todo esa voluntad de enfrentarse a aquello que les da miedo. ¿Por qué he elegido a Ikerne también? ¿Por qué le he invitado? ¿Por qué le he invitado a participar en estas entrevistas? Porque Ikerne ahora mismo está terminando el proceso de la primera edición de Circus People y el otro día compartió en la plataforma donde estamos trabajando un vídeo sobre una experiencia que ella había gestionado de forma satisfactoria para ella, o sea, realmente una experiencia que demostraba todo el trabajo que viene haciendo durante todo este tiempo y que es una experiencia muy común porque estoy segura de que sobre todo las mujeres nos hemos visto en esa experiencia y con esas emociones de inseguridad muchísimas veces, pero no por ser común deja de ser extremadamente relevante para nuestras vidas. No sé, bueno, si te apetece luego nos cuentas un poco sobre esta experiencia, Ikerne, pero realmente cuando vi ese vídeo de Ikerne lo vi claro, o sea, vi claro dónde había empezado este proceso y dónde estaba la prueba, ¿no? de que algo había cambiado en su vida, en ella misma y como digo, en su percepción sobre el mundo. Entonces, bueno, estoy encantada de tenerla aquí y una de las mayores pruebas de todo este trabajo que lleva haciendo es que está aquí con nosotros. Porque dime, dime tú si te llego a proponer hace un año que participases en un vídeo viernes. Nada. Ni de broma, entonces agradecerte infinitamente que estés aquí compartiendo este ratito con nosotros y que le hayas echado un par para estar aquí haciendo esta entrevista. Entonces, bueno, Ikerne, os presento a Ikerne. Hola. Ikerne, te presento a todas las personas que nos están viendo ahora mismo y bueno, la verdad es que más allá de preguntarte datos sobre dónde vives, tu edad, no sé qué, me gustaría ir un poquito ahí al grano para que esto no se alargue mucho. Y me gustaría preguntarte ese momento en el que tú decides buscar ayuda en el ámbito del desarrollo personal, ayuda para mejorar algo en tu vida. ¿Cómo fue? Es decir, ¿qué te impulsó a dar ese paso de ¿hay algo en mi vida que no funciona? ¿Hay algo en mi vida que no me gusta? ¿Hay algo en mi vida que me gustaría mejorar? Y doy ese paso, ¿no? Sí, en realidad fue... Bueno, yo también te quiero dar las gracias. No sabía si se daba ahora o después, porque como no he hecho nunca entrevistas, no tengo ni idea. Pero justo estaba pensando y decía, joder, tengo que agradecer a Hanna que me ponga la posibilidad de realmente pues estirarme, ¿no? De ponerme delante del miedo, que estoy súper asustada. Cada vez que lo pienso, más asustada estoy. Pero claro, en el calentón digo, sí, y luego... Es un vídeo viernes, Ikerne, ten en cuenta que esto no está encerrado como en Circus People, a ver lo que sale de aquí. Pero bueno, que te quería dar las gracias por darme la oportunidad de enfrentarme y de estirarme. Así que, dicho eso, te cuento por qué me dio por crecer. Uh-huh. Yo estaba trabajando
Qué bonito, porque me dio por crecer. Qué bonito, me encanta. Estaba trabajando con adolescentes y entonces yo les decía, bueno, pues les ayudaba y les intentaba acompañar, ¿no? En sus procesos de cambio y todas esas cosas. Y entonces de pronto bueno, que ya teníamos mucha confianza, se me quedó mirando y me dijo, oye, Kerne, ¿tú haces lo que me dices que haga yo? Y yo hice, y además como no puedo mentir, le dije, pues no, yo no lo hago. Y me dijo, jo, pues ¿cómo? O sea, está como perdiendo valor. O sea, yo sé que lo que tú me dices tiene sentido, pero pierde valor que tú me lo digas si tú no lo pones en práctica. ¡Wow! ¡Wow! Fue una incoherencia tan grande que dije, Kerne, las pilas, tía, las pilas. ¡Qué zasca, ¿eh? Pero, completamente. Y fíjate... Además lo dijo muy natural, o sea, pero tú... Y dije, no, yo no. Y me dijo, pues... O sea, pierde valor lo que tú me estás contando. Claro, fíjate este chico, ¿no? Cómo estaba ahí también como muy atento a ti, a cómo te expresas, a eso, a esa... pendiente de esa coherencia, ¿no? Entre lo que dices y lo que haces. Claro. Entonces fue ahí, dije, nada, esto tiene que cambiar porque no puedes... Si crees en la educación o crees en el acompañamiento, tienes que ser ejemplo. Exacto. Y de nada sirve que te llenes te llenes la boca si luego tú estás ahí asustado, ¿no? Entonces ahí fue, dije, nada. Y entonces te encontré a ti. Fenomenal, muy bien. ¿Y cómo ha sido el proceso? ¿Cómo ha sido el proceso? ¿Cuáles son los mayores obstáculos que te has encontrado en este proceso de trabajo personal que has hecho? Pues el proceso ha sido súper intenso. Y los mayores obstáculos es que suena como muy común, ¿no? Y es como muy tópico, pero el mayor obstáculo al final es uno mismo. Las trampas que te pones. Yo me sentía casi como, no sé mucho de videojuegos, no sé cómo funcionan, pero casi como que vas pasando etapas. Y ante cada etapa tienes un montón de trampas que te pones a ti misma. Y tienes que darte cuenta, tienes que estar pendiente de darte cuenta de saltarlas. Entonces, lo más difícil ha sido eso, no tirar la toalla, continuar y bueno, es que estábamos preparando la entrevista y me llegó una frase de Martin Luther King que dice algo así que como si no puedes volar, que corras, que si no puedes correr, que camines, y que si no puedes caminar, que gatees. Y yo digo, yo gateando, todo el rato gateando, y me he sentido muy mal por gatear, hasta que al final he aceptado que yo gateo. Exacto. Porque eso es, porque si no me saturo y no puedo. Y bueno, pero gateando he llegado a dónde he llegado. Entonces... Y yo me acuerdo cuando me planteaste, cuando contactaste conmigo para plantearme la posibilidad de entrar en Circus People, ¿sí? Me acuerdo exactamente que me dijiste, estoy aterrada. O sea, la posibilidad de entrar en Circus People, es decir, lo que siento es miedo. ¿Te acuerdas? Sí. ¿Te acuerdas? Sí. Sí, completamente. Y yo que te dije, pues es un buen indicio, ¿no? De que valores esta posibilidad si te da tanto miedo, ¿no? Sí. Yo la verdad es que yo te estaba acompañando en todo este proceso y coincido contigo, ¿no? En que es que a mí me parece un ejemplo maravilloso de respetarse a uno mismo, ¿no? De decir, jolín, es que yo no puedo ir más deprisa. Y Hanna está ahí metiendo caña, pero yo no puedo ir más deprisa, ¿no? Y eso, no sé, el ser consciente de qué es lo que necesitas en cada momento y de respetarte y de gestionar esa inseguridad, ¿no? De que te viene indefectiblemente por comparación, ¿no? Porque estabas trabajando con muchas más personas y otras personas iban mucho más rápido que tú y tenías siempre que gestionar esas emociones que surgen cuando nos comparamos con los demás, ¿no? Claro, y cuando no sientes que tú estás cambiando, porque es lo que comentaba, bueno, que tú estás creciendo, porque hay mucha gente que se ve como muy claro y de pronto sientes las cosas como muy claras, son pasos como muy objetivos que se ven y de pronto tú te ves y dices, yo estoy en el mismo camino, perdona, que es que justo, digo, yo estoy en el mismo camino, pero no sé, parece como que no avanzo.
Y luego llegamos al momento ese que cuento después o cuento ahora, no sé cuándo cuento. Sí, ahora te lo voy a preguntar. ¿Eh? Ahora te lo voy a preguntar. Eso es, pero en el que te das cuenta que todo lo que has hecho sí que ha tenido valor y que todo lo que tú has hecho, aunque no hayas sido consciente de ello, se estaba posando y además estaba como integrando, o sea, es que lo siento como parte de mí, no siento que sea algo que alguien me haya puesto como una careta, ¿sabes? Lo siento como parte de mí y es justo en esos momentos en los que dices, ahí va, miras atrás y dices, pero sí he hecho un montón, Sí. he hecho un montón que no esperaba, porque lo que dices, estaba asustadísima de entrar a Circus People, asustadísima. Y ahora aquí, pues aquí contigo en un video viernes, es que para mí es impensable, impensable, es impensable. Fíjate que realmente eso es cuando uno piensa, joder, me gustaría cambiar de vida, me gustaría vivir una vida diferente y muchas veces nos imaginamos ese momento en el que de repente nos damos cuenta de que algo ha cambiado, ¿no? Pero claro, para llegar ahí hace falta trabajar, ¿no? Y dar pequeños pasos todos los días y generar mucha conciencia sobre nuestro propio proceso y de repente llega un día en el que nos enfrentamos a una situación a la que nos hemos enfrentado un montón de veces anteriormente y que hemos gestionado siempre de una forma y de repente decimos, hostia, si ahora soy capaz de gestionar esto de otra forma, ¿no? Una forma mucho más satisfactoria y que me hace sentir muy bien, ¿no? Que me hace sentir satisfecha y que me da a entender claramente que he estado haciendo un trabajo, que tengo herramientas y que tengo recursos, ¿no? Y que se está produciendo este cambio. Entonces, háblanos un poquito de este punto de inflexión que has sentido tú. ¿Cómo sabes que algo ha cambiado? Bueno, lo primero que sé que ha cambiado es porque estoy aquí delante. Eso es el primer indicio clarísimo. Y el siguiente es que hace relativamente poco, una semana, tuve una boda. 2 semanas ya. Tuve una boda. Y a mí, pues, me agobia mucho estar con gente y cuando veo, pues eso, pues chicas guapas, me bloqueo. Bueno, me bloqueaba. Cuando veía, me bloqueaba. Pero me bloqueaba muchísimo y pues también eso, conocer a gente me bloqueaba mucho. Y entonces me encontré en la boda... ¿Qué sensaciones tenías ahí? Es decir, cuando tú llegas a una boda y te encuentras con un montón de chicas muy bien vestidas, bien maquilladas, arregladas, fantásticas, ¿qué sientes ahí? Pues te haces pequeñita, bueno, es que imagino lo que dices, ¿no? Que todas las mujeres lo han sentido. Igual incluso también hombres, seguro, aunque no sea igual que se diga tanto, ¿no? Pero pues eso, te sientes pequeñita, incómoda, luego parece que todo el rato molestas, parece que no quieres hablar eso por si molestas, que tampoco te mueves mucho, te mueves con inseguridad. Es esa sensación de decir, ¿cuándo termina? Porque me tengo que marchar, porque no, me siento muy mal aquí, ¿no? Como eso, como muy pequeño, como que en realidad no tuviese que estar aquí. Como que no encajas. Eso es. Y bueno, pues me encontré hablando con una Miss que vino a la boda y me encontré hablando con la Miss súper tranquila. Yo es que no sé si sé expresarlo bien, porque la otra vez estaba ya como muy de subidón y a ver ahora si soy capaz de expresarlo bien. Yo me sentía perfecta, o sea, yo me sentía muy bien en mi piel, estaba con ella, le pude reconocer todo lo que veía de bueno en ella, y sin sentirme yo menos por hacerlo. Wow. Y eso, hablé con naturalidad con ella, con muchísima tranquilidad, de saber que ella era ella, que era preciosa, que era maravillosa, porque además era súper inteligente, súper amable, de verdad, o sea, es que lo tenía todo. Pero yo hablaba con ella sabiendo que yo también pues soy maravillosa, a mi manera. Tengo pues eso, que pues no tengo el físico que tiene ella, pero bueno, pues me encuentro bien y no necesitaba, no sé, me sentí como de igual a igual. En otro momento la hubiese mirado casi como si ella estuviese en un altar y yo ahí mirando por debajo. Sí. Y me sentí de igual a igual. Dos mujeres que compartían conversación, que bailaban juntas y que estaban, pues eso, ¿no? Y en ese momento me di cuenta, dije, aquí ha cambiado algo. O cuando quise hacer alguna cosa en la boda, pues de pronto me estaba agobiando y salí yo sola a la calle. En otro momento, salir yo sola,
hubiese sido, no, Ikerne, no puedes. Pero ese momento lo necesitaba y dije, venga, me voy, que no pasa nada. Entonces, como con esa seguridad de ser yo y esa libertad de ser yo. Este tema de salir a la calle es por... Antes no lo hubieses hecho por temor a que te criticasen, a que dijesen, ¿dónde va esta? Algo de eso, ¿no? Completamente. Ajá. ¿Qué le pasa a esta chica que está un poquitín? Estamos todos aquí en la boda pasándonoslo bien y esta tía tiene que salir ella sola a la calle. ¿Ahora qué? ¿A llamar la atención? ¿A qué? Eso ¿no? es, fíjate está como que... Sí. Y ahora de repente lo haces y me ha encantado cuando has dicho esta libertad. Estabas hablando de la libertad, cuéntame. Sí, pues eso, porque me siento... siento que siempre... Bueno, que de un tiempo a esta parte me sentía muy cohibida por hacer muchísimas cosas, por el juicio de otras personas, por el juicio de mí misma, hacia mí misma, que al final es el peor, ¿no? Y ahora me siento, pues eso, con la libertad de decir, bueno, pues es lo que me sale, lo hago y ya está. Y de hecho ahora estamos grabando y posiblemente, no sé si me veré cuando salga, y si me veo, diré, jo, Ikerne, pues esto qué mal lo has hecho, esto podrías haber hecho de otra manera, o mira tú qué pelos, pero bueno... cómo está saliendo y que sea así. Sí. O sea, como esa libertad de tranquilidad, ¿no? Esa libertad de ser tú misma. Esa libertad de ser tú misma. Y de aceptar en cada momento lo que es, ¿no? Y fijaos, esto que nos está contando Ikerne, como digo, lo cotidiano que es. Lo cotidiano que es. Pero realmente a mí me parece una de las muestras más potentes de ese cambio del que hablamos. Porque yo, ¿sabes qué pasa? Que yo muchas veces digo, es que realmente para cambiar no tenemos que cambiar nada. Y muchas personas me miran con cara de póker, en plan, ¿qué significa esto? Pues lo que digo a veces de que para cambiar no hay que cambiar nada es esto que estás contando tú. Tú no has cambiado nada de ti misma. Tú sigues siendo Ikerne, ¿verdad? Y lo único que ha cambiado es la forma en la que te relacionas contigo misma y con los demás. Es decir, ahora mismo te sientes libre para ser tú misma. Cuando te sientes segura, sientes seguridad y confianza, y tú misma cuando te sientes insegura y sientes dudas e incertidumbre. Y al final, estos procesos de cambio, ¿verdad? Estos procesos de cambio que parece que siempre se tienen que traducir. Yo hablo mucho, efectivamente, de los sueños salvajes, ¿no? ¿Verdad? De los grandes objetivos absurdos. Y parece que cuando nos embarcamos en un proceso de cambio, este tiene que ser el resultado. Pero a mí tú esto que me estás contando me parece la base de todo. Me parece como que si no se produce este proceso de cambio que nos has descrito tú, en el día a día, en lo cotidiano, en esos pequeños pasos totalmente ordinarios, pero que tienen la capacidad de hacer que nuestra vida se convierta en algo extraordinario. Sin esta base no podemos pasar a plantearnos objetivos más grandes, ¿no? Entonces, no sé, me parece como un testimonio maravilloso, ¿no? Y por eso mismo, ¿no? Me parece tan maravilloso porque es cotidiano, ¿no? Es del día a día, es de cómo vivimos las dificultades a las que nos enfrentamos en nuestro día a día, ¿no? Y eso, y sin hacer ruido. Que yo durante un montón de tiempo yo sabía que, bueno, durante Circus People, yo sabía que yo estaba trabajando, a veces más, a veces menos, también es cierto, que no he ido regular, pero había veces que me comparaba con los demás, ¿no? Porque daban, pues eso, era como más visible los cambios que estaban haciendo. Pero ahora yo entiendo, ahora que en mí se estaba posando, pues eso, y se estaba haciendo como real, como integrado, como yo. Sí, que estaba empezando a formar parte de ti, exacto. Sí, eso es, que era como muy sutil. Bueno, también si yo voy gateando tampoco un pedazo de golpe no puede ser. Uh-huh. Pero muy sutil y de pronto llega el momento en el que lo ves y dices, ahí va, si es que ha sido todo esto y yo no me había dado cuenta, ¿no? Sí. Entonces también Qué maravilla. Entonces, fíjate, al final parece que lo que realmente te ha permitido llegar hasta aquí es persistir, es seguir adelante a tu ritmo.
¿no? Y fíjate que al final, cuando nos permitimos hacer esta inversión en nosotros mismos, como siempre digo, ¿no? Nos estamos demostrando que confiamos en nosotros, que realmente estamos confiando en nosotros. Confiamos en que si hacemos, si persistimos y si trabajamos y si implementamos lo que vamos aprendiendo, al final conseguiremos aquello que queremos, ¿no? Entonces, jolín, la verdad es que me emociona mucho escucharte, Ikerne. Y bueno, si nos quieres contar algo más, para ir terminando esta pequeña entrevista. Yo, bueno, que estoy muy agradecida, que me siento, pues eso, me siento muy bien. No quiere decir también que no sienta que tengo todavía cosas que mejorar muchísimas. Claro, sí, es que siempre digamos que este tipo de procesos nunca terminan. Simplemente vamos llegando a hitos, vamos consiguiendo cosas y cada vez nos vamos sintiendo mejor, más seguros, más confiados de cuál es nuestro camino, pero evidentemente este proceso nunca termina, es un proceso de vida. Claro, claro. Entonces que me siento muy agradecida por tener al final el toque de valentía aquel de coger y pinchar para la cita, para Circus People. Me siento muy agradecida por todo el trabajo que hemos hecho durante todo este año, por tu presencia, pues porque como nos escribiste ayer en la newsletter, ¿no? Que alguien te había dicho que estabas ahí sin estar, los mails semanales ponían las pilas sí o sí, porque aunque no entrases, que yo he habido una temporada que he estado sin entrar a la red, sabías que tenías que estar. Era como un recordatorio de, sí. Algunos, a mí me gustaban aquellos de, estás invirtiendo en ello, aprovechalo, claro. Que luego no va a volver. Claro. Esos toques así de también, ¿no? Y bueno, la red, el apoyo de toda la gente y la verdad es que ha sido una experiencia maravillosa. Yo sin Circus People no sé en qué momento hubiese llegado a sentirme como me siento. Confío que me hubiese sentido así en otro momento, pero no sé si tan pronto o no sé. Bueno, Entonces, quién sabe. El caso es que le has echado un par porque, como te digo, has empezado este proceso con mucho miedo y has estado trabajando, no has abandonado, te has esforzado, has estado todo el año enfrentándote a tus temores y nada, darte la enhorabuena, darte un reconocimiento profundo y emocionado por el trabajo que has hecho y decirte que estoy feliz de haberte conocido, y de que pertenezcas a este pequeño espacio de mi vida. Muchísimas gracias, Ikerne. Perdona. Gracias. Y nada, a vosotros pues espero que os haya inspirado esta entrevista, porque otras entrevistas que he hecho siempre han sido como a personas que habían conseguido grandes cosas, ¿no? Que de repente habían cumplido un sueño enorme o que de repente, pues sí, a personas y a profesionales que ya tenían como algo tangible, ¿no? Un sueño que habían conseguido de forma como tangible, ¿no? Que lo puedes tocar, un blog, una empresa, un espectáculo, pero realmente quería hablar con Ikerne porque a veces este tipo de procesos, como digo, mucho más cotidianos, mucho más del día a día, tienen igual de importancia o más que ese otro tipo de procesos que hacen mucho más ruido. Y como podéis ver, Ikerne... ¿El qué? Que digo que te permite luego saltar a otra cosa, que al final cada cual empieza de donde empieza y desde donde empiezas pues avanzas hasta donde llegues. Efectivamente. Pues nada, espero que os haya inspirado tanto como a mí, darte las gracias de nuevo, gracias a vosotros por seguir aquí. Nada, nos vemos en el próximo video viernes. Un abrazo fuerte. Chao. Agur.